Dia dijuluki mesin pembunuh dari zaman es. Lupakan singa atau harimau modern. Inilah predator dengan taring sepanjang 28 cm yang bisa merobek tenggorokan mangsanya dalam sekali gigit. Namanya Smilodon. Bukan cuma taringnya yang ngeri, badannya jauh lebih kekar dan padat dibanding singa sekarang. Kaki depannya sangat kuat untuk menjepit mangsa raksasa seperti bison hingga mamus. Uniknya, meski taringnya terlihat rapuh, Smilodon bisa membuka mulutnya hingga 120 derajat 2 kali lipat dari singa. Mereka adalah pemburu spesialis yang mengincar titik vital mangsa dengan presisi mematikan. Untungnya mereka sudah punah 10.000 tahun lalu. Bayangkan, kalau mereka masih ada sekarang. Kamu pilih lari atau sembunyi? Komen di bawah.